Хууш ма-дарра, адамашна юкъахь лелаш йолу коьрта бакъонаш Делера ю. Уьш цхьацца хенахь Дала Ша базбинчу пайхамаршкахула, Ша дика динчу эвлаяашкахула схьакхайкхийна. Цундела бакъонаш ларъяр, цаьрца вахар Далла гергахь деза а ду, адамаш ийманехь хиларан билгало а ю. Тахана вай кегийрхой хӀинца тӀаьхьа тӀекхуьуш долу чкъор, вай 90-гӀа шераш дуьйладелчхьана, кху дийне кхаччалца хӀокху 34 шар чохь, телефон чу юкъаевлла, интернет юкъаяьлла, хьалха книгаш яра, жайнаш дара, журналаш дара, дешарца, ешарца бен кхин самукъа дацара. Дуккха а хӀуманна зӀе хаьдда хӀинца тӀаьхьа тӀекхуьуш болчу кегийрхой. ДӀадаханчуьнца йолу зӀе. ТӀаккха вай дӀабахана болуш болу хӀокху къоман синкхетама а, тӀаккха къоман кхетама а, къоман амала а гӀаролехь лаьттина болу, къам нийсачу новкъа дуьгуш баьхкина болу, Дала бахкийтина хила болуш болу, дӀабахана болу Делан гергара нах, эвлаяаш, и къонахий, царех долу хаарш кӀезиг ду кегийрхой. Царна интернет чохь даим гуш дерш кхин сибаташ ду, царна даим гуш дерш цхьа кхин турпалхой васташ ду. Кинош, видеош, массо а меттехь латар хуьлу, и спортехь болуш болу уьш. ТӀаккха вай къам а дуьнен чохь къам долуш, доккха сий долуш, лерам болуш, хьадеана долуш долу вай къам а вайна тӀехь саца дезаш дац, вай кегийрхой тӀаьхье ю, тӀаьхье вай кегийрхошца ю. ТӀаккха церан кхетам ца хилахь, дӀабаханчаьрца бохуш хоттабелла ца хилахь, тӀаьхье хир яц вай. И тӀаьхье хилийта, ша къонах а ву, ша стаг а ву. Ша стаг къонах вац аьлча, девне а вер волуш волу стаг, стаг хила а лууш, вай кхетамехь, саг бохуш долу дош, са бохуш долчу дашах хьадаьлла ду, шен чаккхене га бохуш йолу суффикс кхетта. И са хӀун ю тӀаккха аьлча, син тӀе бирзина болу, сица чӀогӀа болуш болу нах, уьш хилла, и шайн синош кхиъна болу нах, догӀмаш кхиъна болу нах ца хилла уьш. Цундела син кхетам бу и. Оцу син кхетам чохь болчу нехан шайца кхиош йолу адамалла хуьлу и, къонахалла хуьлу и, доьналла хуьлу и, дерриг а оцу син гӀори чохь ду и дерриг. Са и хьу ю. Хьу оьрсийн маттахь аьлча энерги ю и. Ахь и са ца кхаича, дегӀо болх ца бо. Са даьллачуьнгахула, маха баьллачуьнгахула долу тай санна, хьан са даьллачуьнгахула долуш ду дегӀ. ТӀаккха и са хилийта эс олу, эс кхетам бу и. Само олу, иза са бохуш долчу дашах лаьтташ ду. Оцу син чохь ду и дерриг. ТӀаккха и эс къоман сема лаьттар дац дӀабаханчаьрца йолу зӀе хаьдча. Цундела тахана массо а метте вай сарч хӀитто, кегийрхой интернет чохь массо а меттехь турпалхой сарч хуьлу вай къоман, къонахий сарч хуьлу. Иштта и къонахий санна, вай къам ийманехь нисдеш, Делан динехь нисдеш, Делан некъахь нисдеш, царна шайн дегӀаца долу сакхташ, сирхонаш, гӀалаташ, церан кӀоргенаш, дег кӀоргехь долуш долу къинош, дег цамгарш гойтуш, уьш нийса новкъа нисбеш, шайн дегӀаца масал дӀа а гойтуш, муридаш кхиош, вай къоман юкъахь баьхна болу устазаш, Дала къайле тойойла церан даржехь сов бохийла уьш, оцу устазашца долу гергарло а, цаьрца йолуш йолу ойла а чӀогӀа гӀелъелла, гӀийла ю кегийрхой. Царна уьш бовза а ца бовза, тӀаккха 90-чу шерашкахь вай махка беана лелла болчу оцу цхьана кхетамо, эвлаяаш оьшуш бац, устаз боху, учитель боху ду бохуш, оцу кегийрхошна и марздина, и эвхьаздаьккхина и гӀуллакх. Тахана и вирд, устаз къобалвар, эвлаяаш безар, оцу хӀуманна хердина нах, иза цхьа керла юкъадаьккхина долу хӀума ду, наха шаьш шайгара юкъадаьхна хӀумаш ду бохуш долу и сурт хӀоттийна, тӀаккха иштта тар а далийтина кегийрхошна. Онда беш болх бу цара вай къоман юкъахь. Амма оцу кегийрхоша цхьа хӀума дицло. Тахана вайга хьакхаьчна долу хӀара бусалба дин, хӀара бакъо, хӀара вай хӀокху дийне хьакхачо гӀерташ, шаьш набахтешка буьгуьйтуш, шаьш тоьпаш етташ, хӀаллакбойтуш, онда баланаш ловлуш, оха дуьненан мел долчу зерех, халонех чекхбуьйлуша, къа а хьегна, хӀара дин вайга хьакхачо гӀерташ лаьттинарш, и эвлаяаш хилар. Уьш ца хиллехь, церан бахьана ца хиллехь, хӀара кхочур долуш хирг ца хилар. И дицло цара. Бакъонаш тӀехь ца дехачу къоман кхоллам ирча а, декъаза а хуьлу. Цул совнах, хаддаза къахьоьгуш болу хьан син а, кхетам а, вода а, мостагӀий а бу шайн болх беш. Къам шен орамах хадо, иза даржо, иза эда, Ӏалашо хӀоттийначара уггаре а хьалха ницкъ бо цуьнан маттана, цуьнан царна тӀеӀаткъам бо ламасташна, гӀиллакхашна, Ӏадаташна. Эвлаяаш уггар хьалха къонахой ма бу. Къонахий бу уьш. Уьш къонах хиллачул тӀаьхьа бен эвлаяъ хилла а вац цхьана а эвлаяах. ТӀаккха и лаккхара синош кхиъна болуш болу и эвлаяаш, оцу эвлаяашца гергарлонаш долуш хила ма бу тахана кегирхоша массо а меттехь дозалла деш болу и турпалхой. Церан а хилла оцу эвлаяашца лерам. ТӀаккха и турпалхой лоьруш болчу кегирхой хӀунда бац эвлаяашка лерам? Ахь стаг муха лору, оцу стага лоруш верг ца лоруш? Муха лорур ву ахь стаг? Хьуна Дела муха везар ву, Далла безаш берш ца безаш, Дела везаш берш ца безаш? ТӀаккха церан лорах а бахана, масала хьаэцча, Харачой Гушмарзукъин кӀант Зеламха эвлаяашца гергарло долуш хилла, и цуьнца гергарло ду аьлла, масех эвлаяъ ссылке а вахийтина Калуге, иза а хаьа вайна. ТӀаккха и къонахий эвлаяаш цхьаьна хилла бу уьш. Кегирхой цаьрца долу зеӀа, хадаро дуккха а хӀуманна зе дийр ду. Вай церан ларах долчу хенахь царна тӀе бахар зерат, тӀаккха зерате бахар, царна тӀе хӀиттар, Дала шайгахула хӀокху махкана беркат кхачийна болуш болу нах, уьш стогарш ду уьш, оцу стогарах хьаетталуш йолу и зӀаьнарш, хьо царна тӀе вахча, беркат кхочу хьуна. Хьалха баккхий нах, дӀабахана болу оьзда нах, адамаллехь бара уьш, гӀиллакхехь бара уьш, даим валар дагадогӀуш бара уьш, кешнашкахь бара уьш, зераташкахь бара уьш. Цундела церан синош кхуьуш дара, эхарт бирзинчу санна, цундела гӀиллакх дара цаьргахь, сема бара уьш, шаьш бала безаш буй хууш. Кхин хӀумма ца хилча а, аьлла вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхин хӀумма ца хилча а, кхин хьехамаш ца бича а, валар тоьар дара-кх стагана аьлла. И валар даим дагахь лаьтташ волуш волу стеган гӀиллакх хаза хуьлу, цунна ша вала везаш вуй хаьа, ша хӀора хӀуманна жоп дала дезаш вуй хаьа, и нийсонна тӀехь хуьлу, адамашца йолу бакъонаш ларйо цо, адамашца йолу юкъаметтигаш ларйо цо, шен мотт ларбо цо, шен куьг, ког, бӀаьрг, массо а хӀума, шен дегӀан меженаш ларйо цо. Даим вала везаш вуй хууш, валар дагахь долуш волу стаг. Кхин хӀумма а ца хилча а, хьо оцу эвлаяийн зераташка вахча, са кхуьу хьан, оцу хьан дегнашка зӀаьнарш кхочу, оцу эвлаяийн стогар тӀера хьаетталуш йолу серлонан зӀаьнарш хьан сине кхочу, беркат цуьнах олуш ду. Иштта уьш орцах бийла а буьйлуш, вай махкана а, вай къомана а даим халонаш тӀехӀиттинчу хенахь, и эвлаяаш тахана барзахе бирзина хиларх, Деле доӀа дан йиш йолуш бу уьш, вай хезаш а бу уьш. Муьлхха велла волу стаг а хьо каш тӀе хӀоьттича, хьо дӀахезаш ву, иза а пайхамара аьлла ду, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Суфиш тилбелла нах бу бохуш, массо а меттехь и болх беш кегийрхошна юкъахь. Оцу суфи бохуш долу дош, нохчийн суьпа бохуш долу дош, фанах па а дина, суф боху, суфи боху ду и. Суьпа боху. ЧӀогӀа динехь нисвелла, Делах тешар, кхерар чӀогӀа долуш волу стагах суьпа стаг олу. ТӀаккха и суфи бохуш йолу цӀе, тахана и тилбелла нах бу суфиш бохучунна хӀунда ца хаьа? И суфи бохуш йолу цӀарца хьалха Делах чӀогӀа кхоьруш, Делах чӀогӀа тешаш, гӀиллакх хаза долуш болу нахах олуш хиллий, оцу суфиш бохуш болчу наха хьакхачийна дуй вай махка дин. Суфи и тӀарикъат олу цунах, и тӀарикъатий нохчаллий чӀогӀа цхьаьнадогӀуш ду церан массо а гӀиллакхаш. Вай таханлера вай даим юьйцуш йолу, вай шех дозалла деш йолу и нохчалла бохуш долу хӀума, оцу тӀарикъат наха вай къоман юкъахь бина болчу белхан жамӀ ду и, беркат ду и. ХӀоьссина-лохучу бӀешарахь ши ницкъ бара нохчийн къам хӀаллакдеш. Баьццара байракх а айина, маршо йоккхуш вуша баьхна ГӀимрара Шемал-моллий, Россин паччахьий. Шемала дихкинера нохчийн Ӏадаташ лардар, лелор. Кхано деанчу советийн Ӏедало латтийнарг вайна хууш ду, махках дахар ца дийцича. И тӀарикъат вайн нохчаллица догӀуш дуй хууш, и тӀарикъат дӀадаьккхича, нохчаллина тӀебоьдучу кӀелонан болх буй, и некъ буй хаа а хууш, цхьана наха белхаш а бина вайн къоман а, динан а мостагӀаша, юкъахетта цамгар ю и. Оцу тӀарикъатана дуьхьал яьккхина йолуш йолу цамгар. Бен а яц и, шена луъу цӀе а яккха цуьнан. Цамгар ю-кх и. Оцу цамгаро беш болу болх, тешарш дӀадоху цара, Делан гергарчу наха, эхарт бирзинчу нахаца хьалха вай баккхий нах кешнаш тӀехбуьллучу хенахь, хьалха баккхий нах ца аьлча, вай кегий долуш, эшар дӀайойуш шера машен чуьра, Дела хьахош вара. И велларг дагалоций, къулхьа доьший, къулхьан мел лой, Дала гечдойла шуна олий, Дала декъал дойла шу олий, хаза лерам бара. Оцу эхарт бирзинчу нахаца эхартаца йолуш йолу зӀе хедаш ю. Цаьрца йолу зӀе хедаш. Эхарт дицлуш ду. Эвлаяашца йолуш йолу зӀе хедаш. ДӀабаханчаьрца йолу зӀе хедаш. ТӀаккха тахана и болх бола а бина, кегийрхошна хӀара Делаца накъост вар ду, хӀара керла юкъа даьккхина динехь доцуш долу, наха шайгара юкъадаьхна хӀуманаш ду бохуша, нах хедош, хедош, и нохчийн хӀуманах дӀадехкаделла долуш долу, и нохчийн ветта болу коч хечий, вай зикаррий, вай йиъарий оршот ларъяррий, вай веллачу стаг дӀаверзоррий, сагӀа даккхаррий, и ша долу хӀуманаш цуьнца цхьаьний дехкаделла ду, вовшех доьзна ду уьш. ТӀаккха оцу кегийрхошна тӀарикъат керла юкъа даьккхина хӀума ду, тилар ду аьлча, цуьнца цхьаьна цунах хоттаделла долуш долу нохчалла дӀатоттур ю цара, шайн синкхетамца, шаьш тоцца ца тоцца ца хууш. Царна нохчалла а йовзар яц. ТӀарикъат къобал ца дахь, эвлаяаш къобал ца бахь, уьш нохчийн къонахех кхетар бац. Хьо мила ву эвлаяаш, къонахий бекъа? Дала уьш ша делла дика ду, эвлаяалла а ду, къонахалла а ду. Дала делла дакъа ду и. Уьш Делан къонахий бу, рижалаллахӀ олу царех, Делан къонахий. Делан къонахий бекъа вай муьлш ду? Цундела эвлаяаш хӀун олуш хилла? Цхьа устаз, аша кхиболу устаз ша санна лоруш вацахь, олуш хилла шайн муридашка. Шу сох а цӀена ду шуна, кхиболчу эвлаяэх а цӀена ду шуна. Тхо декъа ма декъалаш. Тхо цхьаъ ду. Со тахана шуна хьоьхуш ву, со шун устаз ву олуш хилла. Иза церан устаз ву. Цо шен агӀор хьоьхуш ду, ас сайн агӀор хьоьхуш ду. Оха массара а хьоьхург цхьаъ ду шуна, цхьа дин ду шуна, цхьа пайхамар суннат ду шуна. Цхьа Къуръан ду шуна, цхьа некъ бу шуна. ТӀарикъат боху некъ бу и. Некъан тача ду и. Боккхачу некъа тӀе буьгуш некъ бу и. Муьлха некъ? Сиратал мустакъим. ХӀора ламазехь пхоьазза дийнахь. Ихдина сиратал мустакъим, тхо нисдехьа нийса хила болчу некъа тӀе. Цигахь сират боху дош деана, хӀара тӀарикъат ду. ТӀарикъат бохург цхьа жима некъан тача ду, хьо боккхачу некъа тӀе воккхуш. Хьо боккхачу некъа тӀе валалур ма вац, хьо Деле кхачалур ма вац. Жима бер кога доьдучу хенахь куьг лоций, кога даха Ӏамош долу бер санна, оцу эвлаяаша, оцу устазаша кхиийна халкъ, муридаш кхиийна цара. Деле боьду некъ хьоьхуш, кога баха Ӏамош, Деле боьдучу некъахь кога баха Ӏамийна цара шайн муридаш. Хьо Далла тӀе муха кхочу? ХӀан-хӀа, ас айса суна цхьа декъашхо ца оьшу. ТӀаккха декъашхо ца эшахь, пайхамар ца оьшу хьуна? Оьшу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха пайхамарна а Далла юкъахь ца хилла малик? Хилла. ТӀаккха хьо муха кхочуш, хьо пайхамарна тӀекхачалур ма вац хьо, хьо эвлаяашкахула бен. ТӀаккха хьо дуьненан хьесапехь волуш, дуьненан паччахьна тӀе ма ца кхачало, цунна юххехь болуш болу цуьнан гӀоьнчий хуьлу уьш, везираш хуьлу уьш, цуьнан юххехь болуш болчу нахехула цхьа дехар а дой бен, тӀекхачалой хьо, ца кхачало, тӀаккха дуьненан хьесапехь, дуьненан паччахьна хьо тӀекхачалуш ца хилча, Ӏаламан паччахь волчу Далла тӀе хьо муха кхочур ву? Хьо оцу метте хьуьнахула чекхваьлла, хьалхалуш некъ хьоьхуш верг ца хилахь, хьо хьуьнан чохь тиллар ма ву хьо? ХӀара дахар хьуьнан ма ю. ХӀокху хьуьнхахь тилла, хьуна некъ хьоьхуш верг ца хилча. Хьо нисса хьуьнан чухула дӀавахалуш воцуш волу хьо, хьо Далла тӀе муха кхочур ву, хьо дуьненан хьесапехь, дуьненан паччахьна тӀе кхачалуш ца хилча? Цундела Дала билгал а бина шен некъ хьоьхуш, баьхкина а, бохкуьйтуш болуш болу шен гергара нах, хьо церан лорах ца вахча. Дала муха олуш ду хӀора дийнахь ламазехь: «Ихдина ссиратал мустакъим», тхо нисде ахь нийса новкъа тӀе, «сиратал лазина», и некъ бара и, «анъамта Ӏалайхим», ахь шайна ниӀмат деллачеран некъ. Уьш муьлш бара аьлча, уьш эвлаяаш бара боху. Тхо эвлаяийн некъа тӀе нисде ахь, олуш ду-кх хьоьга Дала, ша цкъа нисбинарш, уьш муха нисло, иштта нисбала беза шуна бохуш, масал далош, масал гойтуш адамаш Дала пайхамар ма ваийтара, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан лорах охьабаьхкина болуш болу Ӏелим нах шен верасаш бу аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха Ӏелим стаг мила ву аьлча, цуьнан маьӀна доккхуш, Ӏелим наха эвлаяаш аьлла, Ӏелим стаг шегахь долчу Ӏилманца Ӏамал еш верг ву аьлла. Шегахь Ӏилма а долуш, цуьнца Ӏамал еш верг бен, Ӏелим стаг лоруш ца хилча, шен Ӏилманца Ӏамал еш верг Делан гергара стаг ма ву. ТӀаккха Делан гергара нах шен верасаш бу боху пайхамар, Ӏалайхиссалам. И Делан гергара хир ма вац цо шен Ӏилманца Ӏамал ца йича. Цо шен Ӏилманца Ӏамал яллалц и Ӏелим хир ма вац. Цундела, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, пайхамара некъ хьоьхуш, вайна хьабаьхкина болуш болу Делан гергарчу нахаца, царна кхиссарш еш. Уьш-м вай санна адамаш дара, уьш-м вай санна нах дара, адамаш-м ду вай санна. Вай санна нах бац, ахь муха нисво Делан гергара стаг? Хьайца. Пайхамар ву цу тӀедаьлча-м, вай санна адам, адамийн куьцехь Дала ваийтина, ша нур доллушехь, вай пайхамар нур хилла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Адамийн куьцехь Дала халкъана юкъе ваийтина-кх и. «Къад джаакум миналлахи нур», Делера нур деа шуна боху Дала Къуръан чохь, шен пайхамар хьокъехь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Делахь адам ма хилла и. Джабраил малик ма хилла дуссучу хенахь адамийн куьцехь дуссуш. Делахь вайна хаа ма хаьа и нур дуй, нуьрах Дала кхоьллина маликех дуй Джабраил. Иштта оцу пайхамара нуьрах хьайогӀуш йолу зӀаьнарш ю Делан гергара нах. Вай къоман юкъахь даим хилла а бу, Далла хастам бу уьш вай къоман юкъе бахкийтар. Царна кхиссарш еш, цаьрца бен доцу агӀо лелош, а, со бусалба ву, ас суннат лелор ду, цул а боху, хьоьга суннат лелор дац, сан ваша. Собар делахь, самавалалахь. Хьуна суннат хьоьхуш веанарг, хьуна и гайтинарг Делан гергара нах бу хьуна, хьо хьо дӀавахалур вац хьуна, ши элп ца хууш волу стаг хуьлу и хӀума дуьйцуш. Нисса Ӏарбойн маттахь ши элп тӀекӀел вовшах таса ца хууш волу стаг и дуьйцуш хуьлу. ХӀара бидӀат ду, хӀара ширк ду, хӀара ас лелор дац. Ламаз нисса деш боцуш болу, нисса цӀена ламаз дан ца хууш болу нах хуьлу и дуьйцуш. ХӀокху къоман дуьхьа, хӀокху дуьненан дахар халонан цӀаргахь шайн синош, догӀмаш а ца кхоош, лаьттина болуш болчу оцу къонахех болуш болу, царел баккхий къонахий болуш болу эвлаяаш лара а ца лоруш, ахь муха лорур ву Тайми Бийболат, Ушурма-шайх Мансур, Беной Бойсхар, Харачой Зеламха, кхиберш, кхиберш, ахь муха лорур бу уьш? Уьш хӀунда ца хьахабо? Ахь хӀунда боькъу уьш? Цхьа Делан къонахий бац уьш, цхьа Дала бахкийтина бац уьш, къам нисдеш, къоман гӀаролехь лаьтта. Даима шайн хьекъалца, собарца, дашца, леларца къоман орцах буьйлура вай эвлаяаш, устазаш, къоман синкхетаман ницкъ, тӀеӀаткъам бечарна дуьхьал уьш буьйлура. ТӀарикъатан некъ бара цара халкъана хьоьхург.